Faatalofa atu mai Apia, maketi Fugalei i le taeao nei o le Aso Toonai. Le Aso Toonai le aso 28 o Iuni. Ia, lea ua toe asia mai le tatou maketi i le taeao lenei. Tatou matamata foi i le tulaga o lo o i ai ia faatoaga, ia faaeleeleaga ma aemaise ia tatou faatau. Sa'i mai se i tau seki atu le tatou camera mai le maketi i Fugalei i le taeao nei. Asia foi ia fua faaeleeleaga i le aso, aso Iuni, o le aso 28 Iuni. Ia, faatausauia lea pe a ae sa'i mai sa'i mai se i tau seki atu le tatou e tau fai ma faaletonu mai ae o le maketi e Fugalei i le taeao lenei. Aso Toonai. O lea ua ta le toe kuata 10 le taeao. A o se vaaiga la lena mai o tatou o e fai ma tau oso ese lenei. A o ufi ia. Tatou ufi lea i le taeao lenei. Tele popo. Ua tatou tautala. Pe a ma le 20 tālā tautala. Manaia tau uli ia mo le uli taeao. Malo soifua. Ia. O tulaga na lea i tatou maketi i Samoa nei i le aso. Manaia o tautala. Masalo o le tau lea ua tele na e le o tumu tele, masalo pe sa tumu i le taeao le maketi. Malo, o a mai ia? Ia. Le tai 30 tālā se tautala, tai 20 isi. Tatou savalivali atu i le isi pito le gata'i tele le popo. Ah, manaia tau popo. Tatou ofa. Tele tau uli le tu mai i le pito le. La la le tau o le 30 kālā, matua lava a le ah, manaia. Tele o le uli le 30 kālā. Ia, manaia, malo. Ia. Fai le umu taeao, ah. Ah? Ia, maua le luau. Ae. Malaga mai fafo po o le ia. Oh. Tele au tautalo le taeao nei o 20 i 30 tālā. Ia. Savalivali mai. Ia, okay, manuia le aso. Ah. Tai 20 30 tālā tautalo. Tele popo tele kaamu. Le au fai. Masalo po o le 30 tālā lea le au fai. E maua tatou ufi i le taeao nei. Mo palai. La tau le ufi le. 25 le tau ufi, ia. Ia, sa 30 le pau la lo 25. Ua e toaono tagata e faalifu pe a uma faalifu. Okay, these people there. Tele o tatou tautalo le tai 20 30 tala tele le ufi. Faiga masani o le tele o le uli lea ua i ua i le maketi i le taeao. Tele le uli, malo le soifua. Tele le uli lea ua i le maketi i le taeao. O le a tau o le tau uli lea i 20 tala i talo e lima. Oh, sorry. Aua e tama ia faaliti pe tau. Aia. La kau le kau talo. La kau le kau talo. Kai pia. 20 tala. Lima talo 20 tala le taeao nei. Ah. E mai mo mai kākou aka le la e la. Ia. Mai ngai kau kalo i. Mai ka masani an make. Ia, tele o le uli lea ua i le maketi i le taeao. Sala po o le timu lea ua fai si gaogao laitiiti o le tatou maketi i le taeao lenei. Ah. Ia, e pe sau lava le maketi i aso uma. Okay, ia. Ah. O le taeao nei, e le o fai si gaogao o le maketi, ona o le tau i Samoa nei i le vaitau o le fai si timuga. Masalo o le tulaga lea o lo o ua le omai se aufaifaatoaga. Ah. A o le tautalo lea i ai i le taeao nei 20 30 tala i le tautalo. O se taimi muamua lea ua ou sau ai e avatu tatou lipoti i le maketi pei ua tau ua e le o matua tumu tele ae masalo o le tala o le tau. O le tau lea la e fai lava si timuga. O le tau lea i Samoa i le taimi lenei e la timu la timu. Ia, masalo foi la o le vaega lea o le aufaifaatoaga lea lea la ina le omai se aufaifaatoaga ona o le la ma timu, la ma timu. Ah, maalili foi le aufaifaatoaga latou. Ah. Malo le soifua, o a mai ai? Ua, o le lelei lava le maumau. Faiga foi seu. Faiga foi seu. Ia. Gaogao le maketi nei taeao. Ah, masalo o timu, ah. Ia. Ia. O lea e talanoa ma le isi faifaatoaga sau lava, sau lava maketi i le tele o aso. Ah. Po o Aso Toonai lava lea e te oo mai ai. Ah, okay lava. Ah, maua atu pe o le weekend. Ah. Malo. O Samoa a seiloga e fai ai le tagata ia fia ai. Ah. A le galue foi ua. Sao lele. Ah. E mai tala atu se paia e te e te ai mea ah galue ai oli. Ah. Malo. La kau kau kalo le 20 ka. 20. Ah. Ngā ua kangai mai kau kalo e kai 20 tala. Ah, kua lava lei ia le le aiga le kau kalo tasi. A o se vaaiga lena mai vaega o lo o i ai tatou talo, vaega faapetele lava. E tulaga lea i ai tatou tautalo. Ia, maua le luau. Maua tatou faipula. O a mai o? Ia, ua, o lelei lava le maketi. Eh? Mo sa foi po lou ata talu ai, a, lea e maua faatau, a. Ua tau leai ni kalo masalo ai o le kimu, a. Mai ngā lautele mai le tatou maketi agai atu i o le lapiko. E oo foi lava le crowd lea i le taeao nei e faaleo e le o tumu tele pei o le masani ai. A, masalo lava o le timu. Aua o le timu lea i Samoa nei e toaulu vava foi lele, o le taimi ua vaaia le mata o le la. Mai lava le vaiaso lea na tea atu nei seia oo mai le aso. Ia, o ituaiga uiga la na o le tau, e toaulu vava timuga, o le taimi ua malosi le la. Ae tatou mea, fai mea faasolo atu i, ia manuia tele le aso. E fia fai sau tala. Fia fai sau tala le. Leai, soo alu koe sau ai. A tulaga la nga i ai, tatou ia o le itu mea maka la, ia pei o le faale o toatele i le taeao nei pei ona tuuina atu. Ia o le vaaiga lautele o tatou fruits, o tatou fai, tele le kapisi. O le kapisi lea lea $10 a. Tele o kapisi. Kapisi lapotopoto. Le maua le tatou fiu. Tauaga. Toe faatalofa atu nei taeao pe a maimoa mai le tatou live mai le maketi o lea la ua vaaia le taeao nei le motosaina nei mai Savaii. O le moli lea e sau mai o le itu Asau, a, o Papa, o Sataua, o Vaisala, a. Lea la e le motosaina lea, a. E $5 e kau moli lea, a. Au lelei moli. Ua tatou pala. Mauti. Tatou. Faatalofa atu latou ua maua le soifua laulelei o le atunuu. Tatou savalivali. Malo le soifua. Malo le soifua. Ua tele ni moli ua. Sorry? Ua tele ni. Ai, alo. Le te ololo a. Te ololo a. Yeah. Te o mai angi ka ka ia ave kai lua kai tolu. Yeah. E sumalie moli a. Yeah. It's really nice. Ma, e sumalie. Are you living here or are you from overseas or you're selling? I just got here from Australia. Oh, okay. Yeah, so just And you're straight to the market and do this. It's for your family, yeah. You know what, Samoans, there's always something out to do. Oh, okay. Wow. Yeah. You should be here doing a market first. Yeah. Okay, manuia. Yeah, Okay. Ia, tātou kukama, kapisi. Le mo ka koko Samoa. La tau koko Samoa le ia. Koko maka, a. $15. Pe a fia maua sau koko. O kou lea la toe foi i fafo, a, fai o toe sauni e tapena foi i fafo, ia. Saili mai sau koko, o le koko maka, a. E, e kaunga koko maka, e kau o fia koko maka, pea, pe tusa. Tusa, a. Si a koe koko maka e mongou koe. La le se sel. Last tuanga pe a palu koko. Oh. A koko mango e vave unga le. Okay. Ia. Tele o le maukeni. Ia o lo o masani la ia i tele le auto. So ko tatou salulima. Ia. Malo. O a mai. tele o le fualaau i le maketi. So o se taimi lava o le esi. O le a foi le igoa o le fai lea? A le tau le igoa o le fai lea. Hey, o le a le igoa o le fai lea? O le a foi le igoa o le fai lea? Ke iloa pe lea? O le soaa. Pe ua livaliva o le soaa la lea. Ua, ua mai. O lau store lea. Ia, a okay ia. Ia. Ia, o lenei lava le maketi, maua atu pe a. Malo lava le onosai, malo foi le faa. Ia. Ua ou fiu e mafaufau le igoa o le a le sa. Ia, o le fai lea, a le o le soaa. Ua tau leai ni fai faapea. Tau le maua. Ia, tatou fai pula. A mai oe. Lea ke malosi. A last week, ngo sau le aso Toonai. Tusa o lau, tusa o lau tafafao vale lea. Fai a masi mai nei i tatou atunuu. Ah. Ua leva ona fai le poloka lenei ah. A Saululu o le virus fou. Se valivali e. Faafetai lava. Ia. O le a le mea lea? O le vineka. O le a le mea e ai, e ai a? O le a la le taste o lea? Pei o le pasio. Ah, o le vineka, vineka, ah. Ia, vaai la ua aoga, faatoa vaai lava le, sa ou vaai au ou te le iloa po o le a le mea. Ia, o le vineka, ah. O lea e fai mai le faatauloa e pei lava o le pasio. Manaia se. Tatou uila. La tau le uila i ai. $15 a e agai mai Samoa nei, ia, e maua tatou uili manaia i le pito lea sosoo ma le itu lea e i ai le aufaifaatoaga a, faatau ai ia talo ma nai esi. Kama ia o le breakfast a. Ia. Masani ia, vaaiga masani o tatou fruits. Tele atu kapisi ma mea o kukama. Ai ngai e sila o o e. Le maua kau mango. Oh. Yeah. Oh, oh, o taimi foi na toka mango i Samoa. Ah. Mangoka, ah. Na kau le mangoka. 7 kālā, 6 kālā. Yeah. Lima ka. Lima le kasi, ah. Oh, taluanga le mango lea ua i ai. 7 kālā le mango lea. 6 kālā, lima. Ia, faasolo atu isi ma. Tatou pala. Talofa, o a mai oulua. Ia? Oi, le maua ia chips ulu, ah. O fengi chips lenei kalo le i ai. Kalo, chips kalo. Which? La le kau o le packet, la le kau o le packet le. Fia? Oi, 50 kau, e fia mea ngai konga. 50 kau o le pepa chips kalo le. Ae 10, ae fai se la sina poa laitiiti o isi mea ia. Banana. O le kamupani lea lea e fai nei o le Samco a. Lea lau ke fai uma tips ia. E a la tips lea? E le manaia. Sa masani o avea le tafauata a. O ua sui, o ua sui le lakou package a. Sa le faapea. Tafauata a. Thank you. Come back. Fia mai Samoa faatau ni chips. Triple C, o le kamupani lea. E fai atu banana chips. E ilangi lakou ulu. So, o le kalo, o le a le tau o le mea lea? 15 kālā? Okay. Ia sue nei o chips a. Come back. Kasi lea kamupani nei a o le Samco. A. Le faia foi ia mo kalo ma paʻi ma mea faapena. A. Okay. Thank you. Alu e faauma lau breakfast. Ia, o le ikuakoa lea le i tatou chips. Good morning, sir. Hello, hello. Ia, tatou oo mai le itu o laei. Chips. Malo, o mai olua. Manuia. Ia. Au lei o store la tingā ia i pito lea. Ah. Very nice. Okay, manuia le lua aso. Ah. Manuia le tua le aso taeao. Ah. Yeah, okay. So. Tele a tatou, o le tele o latou lea i inei i le maketi ua leva tele ona fai ai latou maketi. Masani ai le toatele o latou aua e fai soo foi i ai. A o tatou, o le creation a le tele o tatou tagata, manaia o latou ato, ia o mea masani. O le tatou lipoti foi e tuuina atu ina ia agai tonu mai lava e saili le vaega lea e te fia maua pe a e malaga mai Samoa nei. E tele foi tatou tips, tatou oloa o le Ia le isi. Tatou saluku. Ha? Pue lea kau lau store. Ia, lea, ia, ma le tina aulelei maka fiafia le fai mai le. Ia. Ia. Tatou aka nei a malaga mai Samoa nga sau le sue. Ah, malo tina. Tatou ofu oka le manaia o ofu. Ua, o la e lelei a, a. Ma ua faatau, a. Ia le alii. Ia, na. E leai lava se isi o le o le maketi ke vaai koe lau mata faanoanoa o le kania. O a mai oe. Okay. Da lelei lau fanono. Leva ngai. Ia, manuia faafetai. Ia faafetai. Ia le alii ua aulia mai lenei taeao. La e maua foi lou soifua laulelei ma le malosi e. Ah. Okay. Manuia. Ah. Okay. Ia. Foliga o le au faataualoa. Ah. Ese le lau makaga. Manaia. Yeah. O le stores. Asiasi mai i ai ke ia tausaili o lo o i ai a tatou tapaa Samoa i vaega i luga ae o tatou ofisa. E se ofu o lo e maimoa mai te manao ai, ia. A o lea ua tuuina atu le tatou ata e te maimoa ane i ai. Ah. O le tatou Afai o le taeao mai i totonu o le tatou maketi fuafua po o. Tele lava kamupani, Hope, Tavita, Banana. Okay. O kamupani lea ua tele a latou tips ma Samco. E faatauina i tatou mall. Manaia ia fanua Samoa. Ia. Ou te le iloa fanua ia pe sa pe na manufacture se natural no chemical. Ia. Tatou fanua Samoa. Le $7. $7 le fanua Samoa. Ua i fafo ia tatou fanua Samoa nei aua e mo'i lava i fanua ia a palagi. E pei o le natural mo le popo ma le mea e fai ai tatou fanua, pei e ese lava le matagofie, e leai se chemical o i ai i totonu. Tatou koko Samoa, $15 le koko, koko maka. Ai e felagolagoa'i o laei. Ia, tatou vili. $10, oi pe vili lea mai fafo. Ia, ma e kama ia ofu laiti e mo whanau. Ke maua le fale o le pito i luma o le maketi pe a e agai mai. Lena i ai tatou oloa nei. Ia, ngai tamā ma tinā matutua, ia, faaaogaina pea lo latou soifua. O le leo tatou e mafanafana. Ia. Savalivali mai. O le itu o mea vela, o taumafa vela. Tatou ui atu ai i totonu i. Ia, nisi o tatou faleoloa i totonu o le itu lea. Ia, to Samoa. A ia ngai. Manaia ofu. Ia, saili mai i tatou maketi. O le pito i luma o le maketi lea le faleoloa lea. Te ua e sili mai, a o le pito i luma pe a e oso mai luma in the entrance. Ia. La e tau o le ofu lea ko Samoa lea. 30. Ah. It's 30, $30 le ofu lea. Ah. Manaia le laga o le ofu. Ia. Ia, faiga masani. Tatou agai atu i o le mea o i ai ia ai foi le tau o le tulaga o i ai tatou taumafa vela o le taeao nei. Faaiu atu ai lea o le tatou live mai le maketi. Ah. Ia, o le tulaga lea o lea e i ai tatou tautalo. La tau tautalo lea ia. Ia, o le $6 ma le $4. Luau me. Luau. O le luau niu. La tau luau lea ia. $6. Okay. Ia. Manaia tatou luau ngā ai pei e manaia i o le popo. Ah, sa tātou. Ia. Ia. Polo kirikiti. Maua le upu. Malo le soifua lau susuga. Ia, o kaamu ma talo ma luau. La e tau le kaamu le. $10 ma le $6. Ia, $10 le ku kaamu le tasi ia. Tausaga, ma fai ai paa. Ok. Ia, tatou tauulu. Lea ua i ai le foka le Samoa nei. Tauulu. Ia. O faalavelave lea ua tatou ata a pue atu pe ua tou Malo. Ae manaia tau ulu. Maumau pe ana faapea ua mafai ona avatu ulu nei i luga o le vaalele. Ae na o ula foi ia lea e fulisa avatu ai, ia, e manaia ae pei e le maua le manaia o le ulu felesi foi lele uma ona tau le uma nei avatu. Na tau le tatou ulu lea i ai. $8 le tau o le ulu lea lea i le maketi i le taeao nei. Ae $6 le itu ulu lea. A o le puou a. Ia. O le puou le ulu lea. A. Ua kaamu. Ka. O le a le mea lea i? La tau le pae pusi ma le pae fe. Ia, fia maua la lima, le maua le pae pusi ma le pae fe. O tou le lakalaka mai le maketi i Fugalei. Lima, ia o nei oloa e uma ifo lava le aso, ua leai se mea ua uma lelei. A, faafia ona e sau i le maketi i le vaiaso? Faafia ona e sau? Faafia ona e sau e aumai lau oloa? I le aso. How many days? E ia le vaiaso. Vaiaso atoa. Vaiaso atoa, a. O le aso Sa e le. E le alu e lotu, a. A, o le a se tupe te mauaina i le vaiaso atoa pe a e sau? The most you will get. A, pe se mea average foi ngale po o le a, fia se tupe. O le 500 ma tupe. 500 ma tupe. Ua ko ai le 500 ma tupe le vaiaso. Ia manaia le Ia. Sosolo saka. A faapea la o lea e fai lava lou maumaga ma e sau faavela ma aumai, a, pei e square, square, a. E fai mai tina ma square, pa faapea lea fai lou maumaga pe faapea foi la o lou ulu lea na fua, a lea aumai le ulu lea. Square. Faafetai. Malo lava le galue. A. Ua lea. Welcome. Thank you. Yeah. Faalefu ufi. $15 le faalefu. Faalefu ufi le. La kau whaapapa. La kau o la le mele konga o le aliao. O i fungafunga. Mix ma le sea. E 60 le fagula poa, e 30 fagula. 60 ka la fagula poa, kai 30 o le fungafunga ma le sea le mix whakati. Alofa. Ok, faafetai. Ia, faaauau lava lea o le tatou Maka lelei. Maka lelei lea. La e tau o le mea lea. $20, sorry. Nai loo matou ma toeaiina, maka lelei. Tau tele. A, nai o tau kalo. Le a tau e kalo, 5, 6, 8 ma le 10. 8 ma le 10. 10 le ulu. Malo lava le onosai. Fale ma le fale kalo ma le fai. Ko kou ukanaʻi la e leai se mativa o i nei pe a toʻaga le tagata ia e a. E a? Kolasame ma le OPP le i. Ua ke manao fua i se mea ae fai se maumaga a. Ia vai o le se se le leaga i kinā. Ia ale. Ia, faamanuia le Atua le. Malo se fua o a nei. Le ofulimu, la tau le ofulimu nei. 20 kālā le ofulimu, talofa e. Nai loo matua ma toeaiina le makamaka mai sona. Na o le fia tausami mai a fagusea. La tau le fagusea nei. 50 tālā fagusea. O le o le la o le pipi la po o le pipi lea. Fagu vaga. Ah. La tau le fagu vaga o le pusa. Ia, lea ua ave 50 tālā. Oh. Ia. Mai ngā lautele mai tātou maketi i taeao nei. Ia, la ua avaava mai la tatou le isi pito lea faauma ai le tatou lipoti mai ae malo le maimoa mai. Ua. O mai oe. Eh? Na last week. E ke malosi ia, le ke pule ai i le piko atoa lea na ke. Ia, viia le Atua. Ah. Viia le Atua. Ah, o whai ama mai ka clients ia sa sue mai oe le. Ah. Ia. Ia. Kākou lipoti foi, kākou live na faasalalauina atu ai ia. Ka single pisinisi. Ia. Mai fafo. Ia. O le aogaga le faasalalau, ia ma saili mai lava po o fea tonu lava le oloa lea e te i ai. Ae mai Samoa nei le so so se valivali e faauma le toe oso mai i olo. Ia. Tatou faleopo. Ia. Vaaiga masani ia mai tatou laei. Tatou laei, ah, o le creativity ah, o tatou tagata Samoa. Oka, ia, mo e le gaogao totonu o stalls a le toatele o i latou le matagofie, tele laei, tele ituaiga sikaili, ia o tatou ula. Ah. Tatou pake e te Ia. Pake titiki lea pe a ia titiki. O le foi e feoloologa i kulisi ia lakou vai, lakou vai e. Ia. Tele kulisi, e le feoloolo kulisi ia, e le matua toatele, a lea e i ai kulisi lea e fai a lakou a foi faatau i le maketi, tatou O mai oe. Ka manuia faafetai. Ia. This your store? O lau store? Yes. Oh, okay. This one and that one. Okay. So how's your store? This one? It's good. O la e maua ia whakau. Ah. Maua whakau e salasala aso. Sala aso. Ah. Kere kurisi e nei pa o le feoloolo. Not so much. Ah, I saw some this morning. Te su mai le usi. Ai masani ngo sau ave lipoti ua kele o stall holders ngo sau interview i se taimi o la e omai lava tagata e sue mai. Ah. So o le aoga lena o tatou faalauiloa. So. So we are Samoa Entertainment TV. We provide the news and everything else from town. Le ka ua fua e Samoa la tu mai. E $100. $100 le fua. To'oto'o e 200. 200 ko ko. Ah, le luma mai o le fua. Ah. Ah, a le pakiti. Ah, 150 ma le 200. 200 la po'a e 150. Ia, pakiti e 200 tālā. Ah, 100 tālā le fua, ae 150 le tootoo. Ah. Ia, a pe uma fai sou suafa matai, ia avatu lea sou koekoe fai Ah. O lo lo aso na so la ia fa. Whātau. Ah. Whātau. Okay, whāpentele a mo te. Ah, thanks. Ia. O le pito ni telenga. Ba koe ka ko watu te lo taimi, o le so. Vaaiga mai le maketi. Ah. Ke ka ku opu māngai. Ah, beautiful. O se itu e ese le felagolagoa'i o latou oloa. Le itu o laei, ia ma tatou mea taulima, tatou ula. So beautiful. Dress? Tatou ula nitu, masani ona ou vaai ua faaaoga ai i mua o siva. Vaega o festival foi lea a tatou pe afai. Ia, ia. Yeah. Isi isi o le o le vaega lea o le maketi o le au faatau a o lo o i ai nai palagi lea e fai latou faatau i. Ua mai. Okay. Ia, makamaka, se i pule atu. Ah. Ia, lei, lei, tele le ulafala lena. Ah. Tatou taamilo mai i le tatou flowers ah. O le vaega mulimuli lenei o le maketi. Le fai e tatou flowers ah. O i la le piko lea e tuufaatasia ai e tatou o i lea e fau atu ai tatou teu ah. Lau professor le i. Good morning. Morning. O a mai? Ia. Masalo o le o tatou i ina i fafo, ia e taua foi e flower shop e tau sue mai ni ia tatou teu mo le Aso Sa. A o i nei lava ia i Samoa ua faapitoa lava le vaega lenei o le o le maketi mo tatou teu. Ah. Te uma ona tatou agai atu lea i o le tulaga i teu ua uma ona tapena ma saunia ia ma le tau o lo o faatauina ai i le aso. Ma le maketi Fugalei i le Iuni le aso 28. Faamoemoe o lo o maua le soifua laulelei. Ia. Foliga la ia o le teu lea, se i tatou foi i o i tatou teu ua uma ona fai. O le a le umi e fai ai, e fai ai le teu lea? 10 minute e tapena ai le teu lea. Ola le manaia. O le a le tau la e faatauina ai le teu? E 40 le size lea. 40, ah. La ko afe 50. Ia, So, e 40 kālā Niu Sila, 20 ma tupu kālā Samoa, ah, tālā Niu Sila. Ia, e fua foi i Ausetalia pe a. A o Samoa nei lava ia e 40 kālā. Ia. Tatou paketi o lo o i ai ia tatou, ia. Malo, malo na galue. Ia. E uma le aso nei ua uma lelei lava keu nei a. Ia, ua masani ua o Aso Toonai uma, ia o foliga ai o le pito lea faafetai. Ia, o le molimau a tinā ma i latou o lo o, ia, se vaai le Ia, ai. A o le peu lapoa lea na faaali atu, e 40 tala. Ia, o le pito atoa lava lenei, ia, ua tagai atu. Kau atu lava i o i tatou taamilo atu i ai. Ia, o foliga la ia o nai tinā a ma latou teuga mo le falesa, le sa. Manaia o le. O a mai oe? Manuia? Pe sau ai le, pe sau ai ia mo fugalaau le, pe le gata i te. Mai pa le sa. O le sa a. O ia se faatoaga e fai ai la. A. Kau, lau le sa. La, a. Tusa o le tauvaga le sa e le gata mo mo o vegetable a mo mea o kapisi, o kapisi uma ai totonu i i. A ua leva tele ona fai mai e le sa ia a lea la o le creation atoa nei o le sa a manaia tele. Lea ua faailoa mai e le tinā e i ai mo mea o faatoaga fai faapitoa mo malo a. So each family's got their own a fai lava le mea a tagata e o le aulelei. Okay, faafetai. Thank you. Ia, la. E la ua taunuu mai le isi teu fou lava le faatoa uma ona fai. Ia, ua outou tagai la i le matagofie. O lo o faaamuia ia le Tusi Paia ia le Afioga a le Atua i le tagata e ai ma fiafia e fua o ana galuega. Ah. Ia. O le vaai atu la le felagolagoai. Ah. Ia. O lea ua faailoa mai e se tasi o tinā o le sa uma e sau ai peu nei. O la foi e faailoa mai e i ai aiga o le latou lea pisinisi, o le totoina o laau, o fualaau nei, e toto, ia o lea la e agai mai i le maketi i Aso Toonai, ae le e tasi Aso Toonai. Aso Toonai uma o le vaaiga lea o le maketi i le vaega lenei o le maketi Aso Toonai uma. O lona uiga la, a e fuafua atu i ai, e le laitiiti ia faatoaga o laau fugalaau. O le isi vaaiga lea ou te matauina, o le eseese o lea o fualaau lea e fai ai latou teu. E ma ke uila. Beautiful. Yeah. Ke le iloa igoa o isi mea ia e fai mai isi teu ia. That's so beautiful. E no fai atu o le tuakoa lenei. Ia, faauma atu i le tatou live mai i le pito i luma o le maketi, ia, a o vaaiga lena o lo o i tatou maketi i le taeao nei. Aso Toonai le aso 28 o Iuni. Faamoemoe o lo o auaunaga lauala atu a Samoa Entertainment TV. Ia, taumafai lava e taimi e oo mai ai i Samoa nei, e avatu ai nai tatou lipoti. Lea e i ai ia nai turisi ia e tu mai le pito lea. Tatou toe faasolosolo atu i o, ia, ma faauma atu ai le tatou live mai le maketi i Fugalei. Ia, e sina ia, pei o le itu faigata, ia, masalo o le timu. Aua o le tele o le aufaifaatoaga e omai ma latou faatoaga, o le o timu ma le tau foi, ia o lea ua Tau le i nei o 20 ma le 30 tālā. Malo! Ia, tauaga ma le luau. Ua mai. Ia, ia. Ua le ata lea. Ia. Tatou popo le tu i luma lea o le maketi. Ae i taeao nei. Ae o tau le vaaia se niu maketi i taeao nei. Tele luau mo le sa taeao. Ia. Lea ua tatou toe oo mai i le mea sa amata atu ai le tatou faasalalauga o le taeao nei. Ia, $30 ma le $20. Faauiina atu ai le tatou live mai le market. Ia, $30. Malo. Ia. Manuia ia galuega o le aso. Ia, mai le maketi i Fugalei, faasoifua atu i le mamalu o le atunuu o mafai ona maimoa mai po o fea o i ai. Ia, talo mai mo le tatou atunuu Samoa. O tua ia le talafatai o Apia ma nofoaga sa i ai, e leai ma se vevesi o i ai. E pei lava o luga o tatou upega tafailagi lea e tele ina vevesi ai le atunuu, a o le soifua laukele lava ia e le o i ai se mea faapena o tupu i inei. O lo o sologa lelei lava o talanoaga foi ma feoaiga, e leai ma se isi ua vevesi e pei ona e tagai i luga o le tatou alaata i luga o le social media. Ae o se vaaiga lena mai le maketi i le taeao nei Fugalei, 28 o Iuni, lau alaata Samoa Entertainment TV, faasoifua atu le mamalu o le atunuu. Malo maimoa mai.